күндүтүк саныыр агаларын, эһээлерин, косэһээлерин, ага дойдуну көмүскүр улуу серий кыттыылаага, курсунун ихин, ага дойду серийте икис степеннак орджан кавалера, колхозной, совхозной туту, Саха Республикатын тыытан кайыстыбатын бетерээне, ытык ага анал бели кахайына, мэнгэ ханглас улуугун онна бастыкы тыыллыма, каптагайн хилектерин бачотта гражданина Николай Семенович Назаровы, 9-15 сахан толбутунан, эс сурактан этийтик истинник агар делиллер, онна ытык кехилергер манны кетеллер. Кыхымнылах сыхыының, үтүү көмөң, өйөбүлүң ихин эйыка барга мактылбытын тиердебит. Улокко муударай сыхыыңынан, үлелебит үлүскөн үлэгинен, жоон улоккунан эн бихияка колобур болагын. Тапталлах кехибит, улахан жекерген ага бахылыга. Улокко жолурбун ыхыктыбакка, кыржыйга беринмекке, барбыт тапталыгар угуттанан, туруктах жекергенгер этеңе өссөдө ухуннук, жоллоктук олорргор агарабыттен өтүүнү түстүүлөр кергене Екатерина Иннокентьевна оголоро кейиттере күтүөте Жуковскайтан, Москваттан, Торонтоттан, Сан-Францискоттан сеннерин жекергеттере коссеннере. Күндү таптыры тыкманы ийелерин тыл үле бетерене, уын сылларгы уолба бүхелегары үтүү собастаактык почта начальнигинан үлелебит, Анна Сафроновнаны агуын бесан толбы төрөгөдөх бүлүйнен, сүрегин аңарынан Афанасий Егоровичтын бирге алтуын сылолор бүдүгөлүлөх күндеринен ис сүрэктене гадделийлер сүйөктә белере сүгүриеллер. Эги түөтогону төрөтөн бүйбейден, ийтен, үйрэтен, олох юриектергер такаян, сүбелән, амалан, бейбит сул бутын испитин булунар бытыгар бары үтүүгүтүн ахсават кам негатын мэлджи өйдүбүт эхиха сүгүриен мактанабыт. Эги сылас тапталгытнан олоққа эрели, кере сырдык санааны сағағыт, иллэх эйлэх олоғу арғатчылыгыт. Күндү бар сул жомутугар кытаанар дурубияны, дух бар үтүүнү керени, оголоргут сиемнергит, кос сиемнергит сылас тапталларгар угуттанан, өссө да жоллоктук олоргутугар. Барбытыгар өйөбүл терек булан сүбегатын амагатын биере олорун, беги эхигинен киен туттабыт, колобурун остобут, таптыбыт, сакалы сыллыбыт диен ейлэх тыллар этерлер, эгэрдэны кытта тарттаттан, мэнэ ханаластан жукускайттан уолаттара, кыыга, кийиттере, сиеннере, косиеннере. Сунтар улугун билүүчэн хилегер олорор үле тыл бетерене, күн күбей иелеригер, эйага себелеригер, косебелеригер Мария Павловна Глухарёвага айыс ригер үктэммет өбүлөйдэх күнүнэн, агуон бес сахынан үйерен көтөн туран эс сүрэхтэн тақсар эйага стылларын аныыллар. Аңалас кытыл журатын жамсыктарыттан түріттек, сунтар серегер отыгар кейіп болан келенген Егор Семенович Клухарёвтун Аллаға жиу өттерінен бейін бес сыл әйедем нәқті колорын бүрюшәңе бір білдер үтеу маңы ғыл болбық күт. Сәттоғыны күн сирін көрдірін, иітен, сүйоқ бүтігір тұруран, білінгәңе дері күз көме боласыл жаргыттан өйрәбет. Бейгі тұспытығар оғарабат қамның, ити істің тапталың, әйяғас мүчәріңгін тоққат әдіңнәммет барға мақталбытын тердебет. Бағарабыт жаген чәбдек сыл жаргар, оғыларың, сеннерің, қос сеннерің сетихейлерінен, өрюлерінен кынаттанан, оғын жолла құлықтан ден, әғарды бастыңын ұйталар, оғылары кейіттері, күтуеттері, сеннері, қос сеннері, ұру аймақ жана Глухарёвтар, Лабашковтар, Нуттозавтар, Сакирдонавтар, Амуковтар, Осиповтар, Кириллиннар. Күндүтүк саныыр күн күбей ийелеригер эйгас эбелеригер үле бетерээне герой ие өлөхмө улугун улахан муңку селенетигер олорор Клавдия Ивановна Ивановага агуун бир саан томточу толбутунан ити истиң гадде ыталлар оголоро. Багарабыт аанды дүсеригер бар бары түйөнү керени кытаанак дурубияны өссө да ухун жоллоо холугу олорон барыбытыгар сүбема дурда хакка буласырыт. Ыксары куухабыт сыллыыбыт дииллер истиң эгердене кытта оголоро сиеннере косиеннере. Сунтар улугун угун көлүттен төрүттек билигин Жуковскай корот олохтоого тапталлах кергенигер агаларыгар эхээлеригер Федор Григорьевич Ивановка агуун сагын томточу толбутунан авиация 9-15 сылынан уннатыы кайыстыбатын күннеринен ити истиң агардеберин тердэллер.
Рига авиационный институтын битерен келен Усмая авиапордугар радиолокация себеген. Онна навигация начальнигынан үлелен, тыгынча 974 сылтын менселхозын рытынан ты қайыстыватын сүйістен тақысы зопқоғығар диспетчерской сулыспаны дәрейсен, қотыл ұстарға радиосебеге олықтыс бұтын. СССРыз бұчуаттақ радиға үле бетеріні бол бұтын, бұ біліңе күйар сетемегер тиер бетін чүгахатан, соғыруының қотынан себе сайдырығар үлелен ытықтабылы ыл бұтын. Билгин тааны кырджыны билинмекке, керене сырдыгы сергир кяхтибет жылургунан, бигини үйрәх тетелен, үйрәтен такаян кәлбиккер мақталбыт муңырасуак. Бағарабыт үтөкен кейбетигер, иебетинен өйөнсөн, уғынлык олорор гутугар, өр сылларга чеген чәбдек сылжар гутугар. Бигиге иген улус күйске таптыбыт, эйгинен кен тутта биткен әгәрделерине тәлләр, кергене оғылыро, сиеннере кейде онна күтөте. Сахар Республикатын үтілі бұрағын үлі бәтерәнін Тимур Зотович Даниловы сәттуын 5 сағын толыры бүлейді күнінен идейтік естенлік әғаддалейлер.
ытык табыллах кейбитигер кытаанах дулуубияны, уһун жоллоо холугу, инникиге эрели багарабыт, бийги туспутугар кыхамнен көмөң муудырай сүбэң, жоңор тапталын ихин улахан макталбытын этебит, эйгинен киен туттабыт, үлэгар беринигин сөгөбүт, диллер ойого оголоро сиэннерем. Сынтардын төрүттөх күн күбе ийелерин, эбелерин, үлэ бетерэне, сирисылларын оғото Февронья Алексеевна Петрованы сеттуын 5 сағын толбыт үйрүлэх күнінен әғірділен баға сана пастыңынан ыллар. Бағарауыты еқе жеген чәбдік дұрубияны, жолдық оллақ құхуын ғынылығын. Эн истин сыгынын, эягас майгын, үтүсү бенгин макталбыт моңорасо. Курутун үйөрө көтө бегиннин оңнук бирке болден үтүнү түстүлдөр. Оголоро сеннере кийиттере. Усалдан саалыкан бөйлүгүн улуктоого Валентина Ивановна Портнягинаны сеттун 5 саанан иш сүрөттөн эгеделилер уну бүкүрдүк этелилер. Эмчетилетин талан бар жоңгону гыриттан араңатчылан, дурубе карыстабылын туйгуна бетерене буларгынан киен туттабыт. Үдөкен кейбет, чегиен бол, сыла сыян бытна гынаттанан уғыннук жоллоқтук байылы, тык нус қас олор. Ден тух бар бар үшіге анылар, кергене уола кейте сиеннере жүйегете Анна Петровна, Габышевтар, Протодиаконовтар, Бурнашевтар, Ивановтар, Васильевтар. Күн теңе күнді күн күбей иелерін, әйіғастай бәлің әбәлерін Дария Ананьевна Филатованы сәтті 15 сағын толбыты бүліуінен етейтік істеңіне кәғірділен, сөреға манитар істеңтін істеңтілері терділер. Бағарабыт күрүк үйірі көті, чәгеннік, күн жыл үксіюнін білінмәкке, үлжар-күржар дені ақсы баққа, ұғынлық жоллақты қоларыр көр. Бейгі барабыт туғығар қағамның, сылас тапталың, сүйбен аман ехін мақтанавыт. Күшке да күшке таптығыт, сыластық сырлатчы сыллығы келлер әғірдені күтті, оғылыры кейіптірі күтуеті сеннірі. Күн күбей иелерін олыз ден күндітік саныр ихерехтік автарыдық табыллақ әбелерін Мария Васильевна Ермолаеваны сәттун саң томтотчут олар оғыр бәлек тосқой бұд жоро бәне үбілуінен үйрілек күнін үлестен туран олыз таптыр оғылырын ванна миннігәз бәккелек сиендерін аттарыдтан сырылатчы сақалы істіңнік сыллыйлар. Сақал мағыны кытанақ дұрубияны, Әлбәқ-дәлбәқ сиенлерің оғылырың тапталларғар ұйдаран, өсі де ұғынлық әрсылларға үйерен көтен оларғыр бағарабыд. Сирке кәлбетан алғынан, оны-оны төретен, барыбытан атақпыдығар тұруаран, үйеректәқ түхүйлі әйт жоның ұттауыд, үрдік аққар өрі сүгіребет мақтанабыд. Ген әғірді тұл әйғаһын, ихирәғін әтәлдер, суырдақтан кіргіттара, уола Руслан, сиеннері, Батығайттан сиене Вася, Кейте Юлианна, Аматтан Кыға Полина, Күтеті Яков, сиеннері Давид, Анита. Тапталлах күн күбей иелерігер, әйіға сәбәлерігер, балтытығар, әжейдерігер, өймікен ұлығыттан түрікті, сонтар нелеген ұлықтығы, сағы сірін тұйтын қайыстыватын, оны бетеринәріне соғыспатын тұйғына, өрсылларға сонтардағы бетеринәріне испытательный лаборатория директорінен үрелебет Александра Алексеевна Кривошаткинаға сәттің сағын толбыт үйрілек күнінен әғірді әгелгетін терділдер. Бағарабық қытанақ дұрубияны, бейгіні күні көрдір біт оғыларғын бөбейден, иетен, өретен, сүбелен, амалан, бәйбіт сол бұтын еспетін болынар жаны орбыт бары түйоғын мәлінші өйіндіүліт, әйеқі сүгіруен мақтаны біт. Оғыларың сеннерін тапталарығар ұйдаран, оғын жолла қолықтан. Бейгі бары егін таптығыт, сыллы біттен әйрақ тыллары ұйталар, Әджия Анна Алексеевна балтылара оғылыра. Дыхлым на хату баба.
Господ, отрыбы целыги кибер. Олги отой духарахар, духа был тот тарыд было. Тугун дерлейке, Синин кэрэтэн бэрэхтэвэт күн күбэ иэлэрэн айыға сэбэлэрэн эйрэх эджиддэрэн Усалдан боргонугар олорор Ирина Спиридоновна Наумованы Сэртуонорс қарғырүктэн бітнэн ис сүрэхтэрэттэн үйөрбүттэрэн биллэрэн сэмэйдэк эгдэрэдэхпэд болуын дийлэр. Эн күру бийға кағаллан мэхэллэн үтөө маана алгыс тылгынан сүбэлэн амалан сылджарын сыласистің сыйынгынан ұбуттан ұтчаккын атақтырыгар тұрорсарын ең барға мақтал диян туран сүйектәг бәйбет сүгірейтәг бәйт қолжүктәг бәйбет қонқуйдәг бұд болуын. Күнді кейбет өссәдағыны күйістәг санағынан кем кәрді өксүйінің білінмәкке, үйөрі көті, мечелие, өссәдә күйіққын көрін үләлі қамны, арчылыр аңатчылы, өрі бар болыңын, олықпұт кәрі кейді болы сыры дейбет. Сырдық сана, сылджыстын кәрі сана көккелестін, күйістәг сана көмілістін, үтуе сана өмірістін, Ыра сана ұчаланның ұйгы бұян чәп чәген жолло қолықтос қолдың дейін алғадық бұд болуын. Дейлер әрдені күтті оғылыру сиеннері күтіветтірі болтылыры бір аттыры. Күнбетік саныр ағаларын, әйлерін, ұбайдарын, тайдарын, Сақ Республикетін тұйтын қайысты батын бетірәне, мәңі қаңылас ұлуғын бастықы тұлымын әйлеген ұлықтығы Николай Николаевич Яковлевы сәтті ұн сағын толбұтынан үс түрақтан әғірделен, күн сірін бары кәретін анылар. Ән әңкелі соқ түрдің сыл тарақтарығынан үлілен, білеген бағаны әдер көлуінеғі қолыбұр болан, әдерді әрчімін әқтік, сүбәлі амалы сылдарғынан кен тұттабы. Бағарабыт күнді кейбетігер қытағынақ дұробияны, өз өрілі әқ күннәрі, ұғын жолуғы олығы ден кәрені кәрхелейлер, ұламтықаттан, майаттан, жақұскайтан, Санкт-Петербургтан кәргені оғылыры, кейіптірі, сиеттірі, бұрата, жүгас аймақтары Яковлевтар, Тимофеевтар, Борисовтар, Калачевтар.
дорогих любимых родителей, бабушку, дедушку, 6 внуков, Октябрину Алексеевну и Петра Константиновича Ушницких поздравляют с 45-летием семейной жизни, с великой датой совместного счастья и любви, с сапфировой годовщиной. Искренне желаем здравия семье и благополучия на долгие годы, светлых ожиданий и добрых надежд, неувидаемой любви. Говорят дети, внуки, родственники Ушницкие, Садовниковы. Отличника народного просвещения России, стипендиата фонда Баргары при президенте Республики Саха-Якутия, обладательницу почетного знака за вклад в развитие дошкольного образования, почетного знака «Гражданская доблесть», дорогую нашу маму, бабушку Октябрину Алексеевну Ушницкую поздравляем с юбилеем. Долго радуй родные сердца. Желаем в 65 оставаться прекрасной и удивительной, жизнерадостной и открытой, добродушной и чуткой, замечательной и веселой. Пусть каждый день будет счастливым, пусть каждый день дарит улыбку, пусть каждый год делает вас только краше и бодрее. Дети и внуки. Күндетік саныр тапталлағы балтыларын, әжейдерін, иелерін, әбәлерін, үлі бетеріне Виктория Ивановна Федорованы. Күн сүрін көрбік кәрі бәлі екімінен, айы сүрін көрбік алғыстақ күнінен, 6-15 сағын томтычы толыр үрілі құбілуінен, ұран қайды ұрындуылар, сақылы айқалылар, үз сұрақтен иен тұран итейтік істенлік әғірділейлер. Әйеқі күнді кейбетігер айқалтылы арғыстақ, үтіе сана үйірілік алғыспытын аны бұд. Күрджі дені жүгағатыма, кәлліғаны дағаны кеніне келдеріме. Сақа чергіл тетіні тәтенақ дұру бұялан, жол сорғы арғыстан, үйірі көтіу қанаттан. Ағуын сасқын атағын үрдігер көрсі, тоғуын сасқыр толыру жолуақ болар, сүйіз сасқыр сүйіғын үрдігер сылдар. Тұз бәйіғар, Аллаға жиығар үгіз үйріні, оғыларым сенлерін тапталарығар ойдаран ұғынлық жолуақты қоларын көрбағары бұд. Беге еген күскеті күске тапты бұд, әйгінен кен тұтта бұд тілдер тапталы күтті Әжия Раиса Ивановна, Балта Ирина Николаевна, Күйхарита, Онна сенлері. Айығытай қалыр алыптақ күнінен ехсете ғаддалир, жиктілер күнінен іс сүріқтен әтілдер иди істің тұлларынан әғадді әйіғахен, алғыс маңытын анылар күнді әжейдергер, бүлі қора толықтығы Таисия Николаевна Ивановаға, үйірі ғаласпатын, қомойу қоласпатын, үйірі көтіктелденен құрутын әрелләқтік сырып, Өтіктір кейбіт үбілі үгінен ұруйдан айқаллан дейін таптыр жоно әтелдер. Oh.
Атталлах кергенин, күн күбей иелерин, эйағаз әвелерин, Надежда Даниловна Бугулованы, керебелие күнінен, рөгілдөң бүлеуінен, ес сұрақтан әғірділен, алғыз тыл аламағайын анырлар. Эн кен қолку көгіз күнен, күні көрсе майынгығынан, бейгі тұспытығыр күннеті қамнығынан, дерен ұтық табылы, тапталу өске тағын, олыққа әрелі, кере сырдық сананы сағағын, иллек әйелек олығы арангатчылығын. Күндік ебетігер сақалмағын күрді қытанақ дұробияны, тоқ бар-бары үтіңі, керені, жоллоқ олығы, оғыларың сенлерің сылас тапталдарығар ұғыттанан, барбытығар өсті дағаны өйегіл терек болан, өсті да ұғымны қоларор көр бағарабыд. Ән қалланың өрі ұраз, күнің чемелкей болуқтың, ән ұлаққын жол сұрғы арғылатын. Таптыбыт, кен тұттабыт, ұғақуғабыт, сұлығыбыттен таптыр кейлергер әтелілер кергені қырғыттара күтуеттері сенлері онына аймақтыра. Күнді тапталлақ әжейдерін кебей ұлықтығы үрсыларғы ұғы ұяныгар баспытатылына нүләләбет Светлана Петровна Максимованы алтын 5 сан толбут үйірілік күнінен едейдік істенлік әғәдділілер үйірінің сетер сып-сылас істен тылларын әтерлер. Ән ұлыққы үліға жұлуырың жаңы өте сұяңынан беге кен тұттавыд. Беге тұспытығыр ақсабат көмінің мәлде күйіз көмі боласы жәріңен істенлік мақтанабыр. Бағарабы чеген чәптік дұрубияны ұғын жоллоқ ұлығы. Беге тапталбытығыр бегенен өсі де ұғынның жоллоқтық сүйеғын үрдігір сырын. Ден әғәрділерін тердерлер бірге түрі өбіттері бары аймақтары. Өліғымел ұғын қорын әйлегер оларор, істенлік таптыр, күндітік саныр ағаларын Дмитрий Семенович Винокуровы 6-15 сағын томтайы толбыт жоры күнінен, ес сүрақтариптен әғірділен тұран барағай мақталларын, дерен ұтықтабыларын білдерелер. Бейгіне оғыларғын бөбей дәбет, иетен өретен, сүбәлен амалан, жұтын орбұт бары үтіғын, мәлінжі өйдіңбіт, әйеқай істенлік мақтанабыт. Бүтеуген кейбет, ән қалланың өрі ұраз, күнің чәмелкей болуқтың. Дұрубыен күнтен күн тұпсан істін. Бүйеқай өйі бүлтірақ болан, өсті де ұғымлық олырғыр бағарабыттен, алғыз бағын сұйылырлар, намтан жүкізгай қораттан оғылыра сенмірі. Нюрболуын Антоновкатыттан түрітті күнді иелерін Светлана Николаевна Иудинаны алтын сан толбы түбілуінен итерік істенлік әғәдділілер онына бұқұрдық үтекен кейлергер әтелдер. Тапталлақ иебет, ән үте санағынан олыққы ғарабат тапталғынан барыбытығар қолыбыр болығын. Үйрілік аңылын күнігер чеген дұрубияны әлбәқ ұмнылуат кәрі түгенлері бағарабыт. Бұйыл оғын арғыға Юрий Николаевич тыны чөмчүк сыбай бағытын 30 сыл бірге олар бұқ құтын белетегін. Күнді жаммұт, бұқырдық мәлде бе бәғатын таптаған өсі де оғынның жоллақтық оларын құтығар бағарбы ден үтені түстілдер. Күске-күске таптыр кергенігер, күн көбей иелерігер, әйіғастай бәйләқ әбәлерігер, аммын әйлеген олықтауғы Марфа Алексеевна Харитоноваға 6-10 сағын толыр үбілуйдәқ күнінен сақалы саяғастылынан істің иғырақ әғірділерін әтелілер айқаллақ алғыстарын анырлар. Үліхет сүрәққінен, сердәқ майғығынан, үті санағынан бейеқай барбытығар құлабыр болағын. Бігіне оғыларғын сенлерген бөбейден, иетен өретен, олық өріяқтарығар такаян, сүбәлән амалан, бәйбіт солбұтын еспетін болынар жаның орбұт бірі түйіғар сүгіруебіт, мақтанабыт. Күнді кейбіт, күннәғі өлен қамнағын түмігінен бар жан біренейден тіктабылын ылан, чүгаз жаның өйбілін білен өссі дәнергетче тағары лақтық өлелен, барыбытын түмен серді салжаргар бағарабыт. Ғыры ғалласпатын, жан-жақ қалбарыдың, ғыра санаң толы тұрғықтың. Чеген чәбдік бол, жол сұрғы тосқойдың ден, бары керені, үтіңі, сұрдығы, сылағы анылар, кергені оғылыры, күтуеті, кейіттірі, сенірі. Күн көбей иелерін Сахар Республикатын культуратын тұйғына намылуғын бастықы қомыстақ нәйлеген олықтығы Валентина Спиридоновна Колесованы бейген 5 сағын томтычы толбұтынан етейдік істенлік әғірділелер оғынна маңын керелер.
эн күстәх санаан, огарабат тапталын биһигене кынаттыр. Бу сүрдүгәр бар бары керене сырдыгы багарабыт. Кергенен оголорун сеннәрин тапталлары гарубыттанан чеген чәбдек бол. Курук билинген курдук, үйере көте, ичилие сырыткен үтөөнө төстүүлдер. Агардены кытта же кергене бары аймактара. Күндүтүк саныр тапталлах убайдаргар бырааттаргар бүлүү сыдыбылыгар олорор Трофим Петрович Егоровка үйән ардағы бүлүүнен эгерде маанытын баға сана бастыңын, ыра сана ыраағын, андойду керетін айылғалып тақ жиктетін сырдығын сылағын аныллар, төлөннөк эгерде ұйталылар. Истің элжет ейтін әйе қатер дебет. Бағарабы чеген чәбдік дұрубияны, күрутын манны күйерек өтесі жәргір. Санабытың сатанан істен, толкуйдабытың туылан істеннер. Сырдык кере сыжайдын барга бага санаан туула туруктун диен ис сүрөктөн эделлер мукучуттан сангарттан тыаяттан жукускайттан киргизияттан аймактара чугас жоно истиңник таптыр кергенен агаларын күтөөтүн үйө бүлүү улуугун Симон Петрович Федотов атынан сүрүн осколатын капсагайга тренера сахада спорт мастера Сергей Иннокентьевич Игнатьевы биен сагын толбу төрүлөгү бүлүүнен же кергенен атыттан этийдик истиңник эгерделгилер өрүү бияга аныр угарабат кахамнин сыласыгынын уягас тапталын ыллыктах сүбән аман биги тарахтаг болор бутугур өйөбүл болосул жарыңен мактанабыт бүтүүкен кийбитигер бары керене кытаанак дорубияны үлагар үрдүк ситехийлери айымнылаг үлэ арылыргар багарылып келлер эстин агардены кытта якынна Светлана Александровна кыргытара Светлана Снежана Зарина Сахамина Кергене Дария Дорай ирем куяр кадери дорай Дорай ирем үйени курдат дорай Үлүскендек долокко үйөрөр түрген үйне Комолтонуу кер кыйдамды жолу эре тоё Бары бирге холбоо сайдам сананан сиеттере Сагай сырды колоко, үктенех. Чөлейдех чегин турук, дагыди ханы эрчимирден. Эреллех тик чипчалга. Сагайых, бары бирге холбоон, сайдам сананан сеттерен. Туп сагай сырды колоко, Сайдам сана